Look guys, binaha na sa amin. Wait lang. Wait lang, tumataas yung baha guys. Nag-ipres. Hindi pa rin guys nawawala yung baha dito sa amin. Iba nga umulan. Pero meron na kaming libreng ligo. Lang guys. So guys, let's go sa baha. Baha to guys, totoo to. Guys, binaha sa amin eh. Pati nga dito, ayun o baha. Baha talaga sa amin guys, baba.